ក្រុមគណៈតំណែងនិងសូមគោរពគណៈគ្រូពេទ្យចាំខេត្តតាកែវនិងសូមគោរពលោកគ្រូពេទ្យចាំគ្រូពេទ្យដែលមកពីខេត្តតាកែវមកដូចជាដំណើរមកដល់ហើយបានចូលរួមស្គាល់ឡើងនេះថ្ងៃនេះខ្ញុំមានកិត្តិយសយ៉ាងក្រៃលែងបងស្ដាយពីជំងឺពោះថ្លើមអបសារទី4មូលហេតុអីបានជាខាងទីប៉ែតតាកែវយើងខ្ញុំលើកយកពោះថ្លើមមក ដើម្បីឲ្យអង្គសាស្ត្រាយើងយល់ថ្ងៃនេះដោយសារថាពោះថ្លើមជាទូទៅគូពេទ្យយើងមួយចំនួនគិតទៅដល់រឿងអាមីបគិតថាអាមីបបាទប៉ុន្តែឥឡូវនេះដោយសារនៅតែកែយើងមានមីក្រូឡេបបណ្ដោះមេរោគយើងឃើញមានមិនមែនអាមីបទេគឺវាបង្កឡើងដោយបាក់យូដូដែលគេឲ្យឈ្មោះថាមេរោគ បាក់តេរីសេដូម៉ាឡៃបាទដើម្បីមកបង្ហាញពេលខ្ញុំសូមបកស្រាយករណីអាប់សាឌីហ្វ័របាទស្អីទៅម៉ៃយូដូសូមអធិស្ឋានដែរតាមពិតគ្រូពេទ្យយើងជំនុំធំបានដឹងកន្លងមកហើយប៉ុន្តែដោយសារអាប់សាឌីហ្វ័រវាបង្កឡើងតាមម៉ៃយូដូខ្ញុំសង្ខេបមេរៀនយ៉ាងខ្លីជូនដើម្បីរំលឹកម៉ៃយូដូគឺជាមេរោគមួយដែលបង្កឡើងដោយ បកគរិយាសេរ៉ូម៉ាឡៃជាក្រាំនេះហើយវាពួនសំងំឬក៏រស់នៅក្នុងដីមិនតាក់ហើយការចម្លងរបស់វាគឺតាមស្បែកហើយនឹងការលេបឬការដកដង្ហើមតាមផ្លូវដង្ហើមរីហ្វាក់ទ័រវាមាន2មានមេរីកាជាមួយនឹងមុខរបរស្ទាយឡាយរបស់យើងមេរីកលហ្វាក់ទ័រហ្នឹងគឺជាទូទៅច្រើនកើតនៅនៅលើអ្នកជំងឺយ៉ាបែក ហើយមាននៅលើអ្នកដែលកើតម្ដងឡើងរ៉ាំរ៉ៃសួតខ្លើមជាពិសេសគឺអ្នកផឹកស្រាច្រើនពុះណោះហើយក៏អាចមានកើតនៅលើអ្នកដែលប្រើថ្នាំកូទីគីតយូរវែងជាពិសេសនៅលើអ្នកដែលឈឺសន្លាក់ឈឺអីហ្នឹងច្រើនប្រើកូទីគីតហើយក៏កើតនៅលើម្លាដីមួយចំនួនដែរដូចជាត្រាសមីហើយ មួយទៀតរីហ្វាក់ទ័រដែរគឺជាមុខរបរស្ាយឡាយបកគាត់គឺជារីហ្វាក់ទ័រមួយដែលតាក់ទងទៅនឹងជាមួយនឹងទឹកនិងដីបាទជាដូចជាកសិករឬក៏អ្នកថែសួនអីអ្នកធ្វើស្រែអ្នកបន្លែអ្នកថែផ្កាអ្នកស៊ុតថៃអ្នកធ្វើការជាមួយនឹងសំណង់អ្នកលេងស្ពอร์ហាត់ហែតទឹកអីជាពិសេសអ្នកដែលភាសាទឹកដែលមិនបានត្រែទេដែលមានមេរោគណា เนี่ยรีฟาเตอร์ในไข้ตะไคร้บอกยังย่อมคือสร้างสเตตตั้งปีชั่งปีปอนด์หนึ่งมวยเราดอกปีปอนด์หนึ่งเปอร์มีนไมโยโดมาร้อยสายสมุนกาขนมมาร้อยสายสมุนกานั้นคือมีนรีฟาเตอร์อยากไปนั้นมาเพย์ปมมวยเพย์ร้อยจังที่ซ้อมสอบติดตามทฤษฎีกันท่าอยากไปนั้นคือจีรีฟาเตอร์มวยสำคัญแม่นจำใจแม่นเนี่ยจำตะรูนี้มวยดำไปเอายังสู่จะน้ำนะ คือจำลองในสายเดอร์ซาก็ตอบเลยถึงเขาตีนอเมริกันแต่ตลกในสังเครียมดูจันในวิญญาณของตัวแต่มีอุทธรณ์ที่จะนั้นคุยอะใดนั่งหลังจังอเมริกาตามมาทะเลนั้นแล้วฮอดดอลล่าเลยอะงการได้ก็จะบังอยู่มวยนั่งเวียดนามตัวอเมริกันเลยจะบังเวียดนามอัตตอนมีจึงเงยวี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 
ងតាំងពីធ្វើសង្គ្រាមនៅវៀតណាមហើយអ្នកជួសែគឺដែលចម្លងទៅតាមអាស្បែករលាត់ដែលគាត់មានរបួសហ្នឹងតែជាពិសេសនេះអ្នកដែលទឹកហ្នឹងអ្នកធ្វើការជាមួយដូចខ្ញុំបានជម្រាបអញ្ចឹងអ្នកស្រួយបន្លែអ្នកអីហ្នឹងជាពិសេសអ្នកដែលភាសាទឹកមិនបានខ្ញុំត្រូវគ្លីនិករបស់ Mayodo វាមានជា2មានចែកជា2មួយអាសាន់តូម៉ាទិកមួយសាន់តូម៉ាទិកសាន់តូម៉ាទិកមាន acute 85%បើ chronic មាន11%ទេប៉ុន្តែ chronic គេចាប់រាប់តាំងពី22ខែឡើងលើណាបាទហើយមានអាឡាតង់មាន4%គេចង់និយាយថាអាឡាតង់នេះដូចល្បែងដែរនៅពេលដែលយើងមាន refractor ចេញឡើងទៅអា Mayodo នឹងជំងឺ Mayodo ចេញឡើងដោយបានបាត់ជុំដូចខ្ញុំបានជម្រាបតបអាមេរិកកាន់ទៀតបាទហើយ
clinical មួយ ទៀត តែ ខ្ញុំ ចង់ បញ្ជាក់ គឺ វា ទៅ វា អាច មាន នៅ លើ រាង កាយ យើង គ្រប់ ហ្នឹង ដូច លោក គុំ នេះ បាន ប្រាប់ ថា កាត់ តាំង ពី ចុង សក់ រហូត ដល់ ចុង ជើង ហ្នឹង បាទ ប៉ុន្តែ យើង ខ្ញុំ សង្ខេប មក មាន pneumonia 50% មាន shock septic 20% មាន abscess ដូច ជា ថ្លើម ដូច ជា លំពេង prostate អី បាទ ហើយ មួយ ទៀត ដែល ខ្ញុំ ចង់ និយាយ គឺ អា នេះ អា lymph node នេះ lymph node ច្រើន ណាស់ ខ្ញុំ ទៅ សិក្សា ស្រាវ នៅ ពេញ 25% នៃ កុមារ ដែល ទៅ គន្ធបុប្ផា មកយោដូ បាទ តកៅ យើង ក្មេងៗ ដូច អត់ សូវ មាន ទេ មាន តិច ដោយ សារ យើង វា ឈឺ ឈឺ មក វា រត់ ទៅ ព្រោះ តកៅ នឹង គន្ធបុប្ផា នៅ ចិត្ត គ្នា លោក បាទ នៅ ចិត្ត គ្នា អញ្ចឹង វា គាត់ បញ្ជូន ទៅ គន្ធបុប្ផា គាត់ ទៅ គន្ធបុប្ផា វិញ អញ្ចឹង គន្ធបុប្ផា គេ រក ឃើញ អ្នក តកៅ 25% មាន មកយោ នៅ lymph node lymph node ដូច ជា បុកខ្នោ ដូច ជា ទុយ នៅ កក ហ្នឹង បាទ បង ហើយ មាន សឹក septic arthrit ក៏មានដែរ osteomyelitis ហើយ មាន skin ulcer ដែរ យ៉ាង sick របស់ myodo នេះគឺនិយាយតាមត្រង់ទៅវារៀងប្រចាក់អង្គសាលាអង្គសាលាបន្តិចភាសាអង្គសាលាគឺជាមន្ទីរពេទ្យមន្ទីរបងឯងដែរអត់ទាន់មានបន្ទប់ពិសោធន៍បន្ទប់បណ្ដោះមេរោគបន្ទប់ពិសោធន៍មានដែរមានតាម hemogram អីចឹងណាបាទនេះតតា culture blood culture បណ្ដោះមេរោគទើបអាចរកឃើញប៉ុន្តែខ្ញុំទាញអារម្មណ៍ដើម្បីឲ្យចាប់អារម្មណ៍របស់គ្នាថាជំងឺនឹងវាអាចរកយ៉ាងស៊ីកបានព្រោះត្រាតែយកឈាមទៅម្ដងឃើញមានរោគយកទឹកនោមទៅម្ដងឃើញមានរោគយកខ្ទុះយកកំហាកយកទឹកស្រីផ្សេងៗជាពិសេសនៅអំពង់កណាក៏អាចឃើញដែរហើយត្រីតំងរបស់វាមានចែកជា2មួយអតៈមួយអង្គជាងអង់គ្លេសគេ intensify ហើយ education fast ហើយរហូតដល់ពេលនេះគឺសេះតាស៊ីឌីននៅតែសង់ស៊ីក 100% 100% ជាមួយនឹងម៉ៃយូដូណាអញ្ចឹងបើឃើញម៉ៃយូដូហើយវាយសេះតាស៊ីឌីនគឺកំរៀថយអាចក្តៅដល់9ថ្ងៃក៏គេប្រាប់ដែរក៏កុំតន់ចុះញោមព្រោះអត់តន់មាន research ណាមួយថារេស្តង់ហីហើយសេះតាស៊ីឌីនគឺឲ្យ14ថ្ងៃហើយចាក់មួយថ្ងៃ3ដងម្ដង2ក្រាម2ដបអស់លោកគិតមើលទៅមួយថ្ងៃ6ដបគុណនឹង14ថ្ងៃមក700ដងព្រោះថ្ងៃនិយាយតាមត្រង់ទៅទីប៉ែតកៅកុំបានហូបលើមុនលើមុនហូបសិនថាជួយអុកថំសេតាស៊ីឌីនបាទជួយប៉ុន្តែឥឡូវរត់យើងបងប៉ែមានសេតាស៊ីឌីនជួយខាងប៉ែតកៅវិញប្រើគ្រប់គ្រាន់បាទហើយបន្តកូត្រីន3ខែតទៀតបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចូលដល់ការនេះមកដើម្បីកុំឲ្យខាត់ទេមានស្រីម្នាក់អាយុ31ឆ្នាំ60គីឡូជាកសិកររស់នៅប្រស្ដាច់ហើយប្រវែងមានលោកម្នាក់ស្រួលចាញ់ប្រវែងមកតែត្មងដល់តកែមិនងាយតកែមិនធម្មតាណាបាទទូទាំងប្រទេសណាបាទឈឺកម្លាំងរបស់គាត់ចូលមករឿងក្តៅរឿងឈឺនៅចន្ទរៀងស្ដាំពីបងប្អូនរត់ទីសតបានារីហ្នឹងគឺតែ7ថ្ងៃគាត់ក្តៅហើយមានឈឺនៅខាងស្ដាំហ្នឹងបើខាងចូលទៅឈឺប៉ិនមានខ្ចៅហើយគាត់ព្យាបាលជាមួយនឹងមេឌីកម៉ង់អង្គនុយនៅផ្ទះហ្នឹងអត់បាត់គាត់សម្រេចចិត្តមកបេតកាយើងជីកឡានផ្សេងទៅមកមិនធម្មតាហើយថាមេឌីកលរបស់គាត់អត់ទេទំនោរផ្អែមគាត់មានលើឈឺអត់មានមិនអត់នេះគាត់ដឹងគាត់អត់ដែលជួសមើលអញ្ចឹងបាទស្អីស្អីអត់មានទេផឹកស្រាជក់ប្រៃអត់ទេក៏ប្តីផឹកអីសម្ងវិសិកគឺចូលមកឯតាជារ៉ាល់របស់គាត់ព្រៀងមិនសូវល្អទេប៉ុន្តែក៏សង់នៅល្អអត់អីទេដឹងហើយស៊ីមីតូរបស់គាត់មានក្តៅ39កន្លះបាទពូញាប់ហើយ108ហើយអង្គទីគាត់យ៉ាងប៉ានេះមានផ្សែងអណូរស៊ីអាសេនីជាពិសេសឈឺនៅឆ្អឹងយីខាងស្ដាំហ្នឹងបាទឈឺនៅក្រុមយីខាងស្ដាំហ្នឹងហើយពូម៉ងស្អីស្អីទៀតអបាទអត់អីពេលនឹងគឺយ៉ាស៊ីប្រូវីសរបស់ខ្ញុំគឺគាត់ដល់អាខ្សែព្រោះមានផ្ចែមានផ្ចែមានឈឺនៅអ៊ីពូកងត្រាត់អញ្ចឹងដូចខ្ញុំបានជម្រាបអញ្ចឹងគឺគាត់ទៅដល់អាខ្សែទៅដល់អាមីមុនគេអាមីបាទអាមីបាទបុកឯងសេះត្រីមេត្រូលិចឯងបាទអាចគាត់ដល់បាក់តេរីប៉ុន្តែមិនតន់តតចោលទេគូលីស៊ីតអាយគុយបាទប៉ារ៉ាគេខ្ញុំជាភក់សំណាងអើសារខេតតកៅយើងខ្ញុំនឹងមាន black catcher អញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើគុយទាអេម៉ូគុយទាយកឈាមតែម្ដងមុនចាក់អង្គទីតិច
hay thơ ê mô gram rì xì mì ê hô hà tới bắn ọt chào thế ọt tọt chào thế ê cổ nè vô ọt chạy phó dưng cũng phải mấy mươi cổ nè lạc phó ê mô gram thơ mong lòng hình lao tích ê mô gram bín cũng bớ dưng chó hay chìa bà sáng nè nơi trô phí là bao nhóm mà bách sập mũi phía rồi thằng nhóm chỉ từ tới miền tây hà rập bịt rì xì mì thằng ở lúc bơi kia này chất rì xì mì bốc tây hà rập bịt pi rồi hốc sấp bảy rồi hai đá vừa đấy và dân phụ nhóm thử tạm tạm to tiết anh đang giặt tay ót của những thứ tây rì xì mì bên cho cái việc gì chờ phải em tới bị ai làm đấy hôm nay họ sẽ nói tiết thì cả nhóm miền ế ế một lưu gì bọn gì thử bốc chuẩn bảo chân tráng à anh giặt tay đá đã tay nô mới tiết ya bày rồi vậy mà của sao nè chẳng suy dễ dễ giả bài đấy ăn cái nồi ập đắng ấy thì muốn mọt đắng sao à sa à la tuy rê à mới tiết cứ ịp tít bê hồ xin là năng hãy đại eco bớt cái trái eco trái tàu ô của lao già mai trăm xong thì mai quân buôn chơi trăm xong mai với con chứ hay nơi lâu sạch mong hạt của muối ăn sẽ ăn hãy chăm có ập tuột chào đấy ở từ khi nhập bát cứ càng chăm screen rồi thì bí ấy của cô ca ở tại nhập bát từ hôm nó bị dẫn nhóm đôi nhà sĩ ấy nhà sĩ nhóm cứ ập xài bị phò từ môi tế còn đá anh bạn thì đứng đã sai bị mình nhập bát tiết ô thì chụp đẹp chưa thì chụp đẹp chỉ cô ca ở từ suy dây miên ập xài được phò pi pi po pi pi post cũng cất từ đó mà vô đâu rồi mình tem lại đi tem mà bói tem mà đóng này nè chân nhom còn cất vào mày vô đâu mà nè anh bắt trí đắng anh mày vô đắng anh biết đắng anh biết anh sẽ biết nhé bạn hay là nó anh em thích nhá anh em nó pro micro stia chúng mày thích bể lại mong chồng đào tiếng cứ chồng đào ngày bồn hoa nhá cứ nhom ơi về về tới ơi này phóng minh ơi clip bóng tam bất mê phóng minh cho mà xây cát đấy cố nhâm đặng thì tay tao mang ngay thì muối thì ngay để muối đó để bày phần là ngay thì muối cho mọi tao mê phóng minh này ơi xe ta ơi xe dạ son ơi dòng ta mê tuần lệch chẳng hạn đấy châu chi mà sạc đá ở phe này bàn tay ngay thì muối vì ọt ăn chẳng mang nhóm ơi vì ọt là glycemi vì ọt phóng chọc vì nơi tờ vì nơi tờ trắng kiểu chiến trong còn trong ai thì muối nâng thay mà móc tiếc cứ clip bằng bằng tiền nhé cắt thành qua thang tòng về tiếc đại chúng ao bay ngày lắm vì ngày thì mua ngày thì bay ập phòng cho xong ập phòng cho xong nhé trong trong mình chạy à đấy chúng tập tầm đấy bán này việc ngày thì muối ngày thứ ngày thì bay ngày thì muối ngày thứ ngày thì bay cứ tòng về tiếc ập phòng cho sẽ tri mấy tuần lên cho mình dòng ta ập trời mà ập trời nhé với an đi gì như này nè đại chúng chẳng dễ mình bóng nhắm ao giờ mê phong miến ập phong chót bàn ngâm thay tri bóng thì trộn tịnh nhé chân nơi pe đặt bay ngay ập chọc ập chục chảy nơi pe bị chung pe cứ trong lực sinh dễ nắng cá nắng máu bị chung cái nạc cam cá của nơi tịt pe tất cả dùng trong lít miền cái nạc cam cá cá chi ba ông tịt tích miền nạc cam cá môi trường bên này trong bàn chỉ biết ta xe tra xe dạ so nè xe dạ son dòng tai môi tịt lịch ập thử ấy cũng hay suy diễn cả bài tiết cần cho mấy chân cái nạc cam ca cần thấy ta chân đâu rồi đâu xe ta gì đến này chân xe ta gì đến mình toàn chân bài vô đối của khá chơi nhưng tay của khá chơi còn ngay bạn có chân những đồ ấy đồ nè những đồ nè những đồ à xe ta gì đến này tỷ gram cùng bấy hay cắn thành cổ tim viết giả bài cùng đá vì ngày tí buồn đổ ra ngày điểm bằng đây chỉ lo hắn ngày tí vùng bấy mặt đó mà này bằng ngày nhưng tay tầm mong xe ta dịp đến ban ngày tí bấy là ngày tí buồn bạn buồn ngày ấy mặt đó bạn buồn ngày ấy mặt đó anh ấy cái sầm lắp môn rì cá lắp môn chanh đặt khó lắm và toàn chanh đó sầm lắp bạn đó lắp ngày tí bấy chanh đó tầm chanh đó ô chạy ngay á bật con đường kia sẽ đổ mà lại còn ta bắt trong vay của bà đây của ơi nữa bật chặn người ta đi nè người ta người ta chạy nhá xong xịt thì mui nâng ảm bạc cao xong xịt thì mui nâng xe ta thì đin
na re stong a hai na an nung song sit chmuoy nung merobinai mu dai na ba o ko trim ko song sit dai o so bjeak tha mai yo do chak se ta zi din o so da mai yo do chak se ya son do chak tak chang ot chi te ba se ya son vi re stong tang pi kamnaut mong ti dai tang tang kamnaut mong chang chak se ya son chmuoy nung mai yo do chak tak chăng giả thích bầu sinh giống cứ áp sai thì phó là sang ai vô đồ chúng mới nâng giả bét chúng mới nâng ecotip hay anime nó màu crom thì nó sẽ tiền em vừa sống rồi thì trong đồ xe ta sẽ đi nâng nó cứ việc trả tiền là o làm bình hai sinh viên tôi là o hai và sẽ gọi là o làm bình này nè để trong trong chặt để trong trong chặt phạt để trong chặt nè hàng ai thì mua châu máu phở xây giả son xây giả son bê tông lạnh sai son metro metro lạch nè metro lạch chúng mình đang giáng táng ắt trong đấy ắt trong còn đồ vật đã xe tăng gì đi lấp chồng mỏng đấy sát mỏng chồng mỏng lấp mỏng đỏ mà nè tao về tía cứ chồng mỏng nó màng đỏ mà anh đi đi xem gì ấy đi cố á mà chồng đằng này mà chẳng ngờ chỗ đoàn ngày thứ đầu còn muốn cứ dương tay tao mong là xe ta sẽ đến chọc hái cứ dương và to cô trim to cô trim to cô trim bày crop to tiết dạ bày bày khai chúng mình đang làm ông thì dạ bài nhé hãy nhung follow up tam tam tù sang còn đây như là nó gọt màu tam nhóm bên còn đây trông chóc còn nào à, chóc bày khai luôn đấy bày khai còn màu màu tam cana bọn nhóm bên đó nhung đuôi đại cô về đuôi tay món tay đại cô sát chay món làm number one bà ố chụp chay bọn nhóm món chẳng thấy hôm bị sẹt trong chun ăn kha từ lao chiết tha chung ngư giả bay cứ chia đi phạt tờ đó sầm khăn này chung ngư mai dầu đồ á hay nâng tam rồi đợi đây đợi chiết sẹt rồi đợi liền hay ta cay những cọ chia đồng bọn mai dầu đó mà hay xong bị chia tha tích lưu sâu chẳng nữa sẽ ta sẽ đến lõ tao vinh đã sẽ ta đi ok sẽ ta sẽ đến chiết năm muối đè xong ship một rồi phía rồi chung ngư mai dầu đồ chẳng cùng prơ về ta và sân chia on lô người ta mình đã tìm được bằng ai đã on miền là bật tục bật đọt chiêm xong mà bật chun nhẹ thì người màu ta cái rứ co nơi sân giả thiê nơi cái bốt cái on miền là lẹp bật đọt mày rốt bắn tay cái bồn chiêm do ở cái bốt cái thời khai chờ bản và chẳng bảo lô nơi bài cái bốt nơi sông cái bài cái bốt ấy ô chú mình khai cái bốt này cho lắm bạn được hàng post nhỏ post nó vừa cái phần tất cái mà hàng dương không sọc dương bạn hay mua chết trong bị chết đấy ta bột tháng áp sai được phố có mọi cất đầu hương mi pe cất đó mày vô được thòng đó bạn hay mua chết đấy cứ cam chia ba mày vô đồ đấy cứ chia chùm ngư muối đại thơ tài skin rồi thì bị điện đấy skin rồi thì bị đôi khang dương khang là bến cái này cái miền giả bát kéo skin thì bị nè chấn mai vô đố và xong skin rồi thì bị đại bố chúng ta xa là muốn miễn phí đôi lục cụ ta có bạn miền xa nhá người ta ấy run môi miền miễn phí cái phong à cái đàm phong này mà ô bùa phong miền mai vô đố phong miền thì bị phong bị cái tài tiền từng tí bà xong mà cũng bà